Yo, when it's flashing, it's recording, right? Yeah. Dale. Vamos, si se puede prender, lo prendemos y lo llevamos. Yo necesito que lo reparen rápido y lo vamos a prender. Tiene que prender, la batería está colgando abajo. No, pero está buscando. Vamos, está. Get on the boat! Get on one side. On the right! Y más bien para la proa. On the right there! On one side! Listen, cuando empieza a virarse, se agarran de la banda del barco. You got me? When the boat starts to tip over, you grab that side, the gunrail. Okay, bueno. Okay, your hand has to go up as you start to fall over.